A veces olvidamos que todos tenemos guías que nos ayudan a orientarnos. Siempre, en cada situación, puedes recibir información que te sea útil en ese momento. Pero los guías suelen comunicarse de forma muy sutil. No tratan de interferir en tu vida, no intentan detener tu proceso, no hacen ruido para que los escuches. Pero existen otros que hacen mucho ruido para que les des tu atención. Existe un mercado de la atención. Hoy se comercia con ella. Y si tu atención está ocupada en el ruido, ¿cómo vas a escuchar al que habla en calma? Cuando un pensamiento, una situación o una persona quieren hacerse notar, cuando siento ese ruido en mi mente y siento que estoy entregando mi atención, me detengo y recuerdo algo que los vuelve irrelevantes. Me digo, esto no puede venir de mis guías. Los guías no interfieren, no provocan obsesión, no generan urgencia, no trabajan así. Y si sé que algo o alguien no es un guía para mí, ¿por qué seguirlo? ¿Por qué escucharlo? Cuida tu atención, es valiosa. Dásela a lo que no te está insistiendo para que lo escuches.